Lettre 8 à Julie. Quelles sont, belle Julie, les bizarres caprices de l'amour? Mon cœur a plus qu'il n'espérait et n'est pas content. Vous m'aimez, vous me le dites et je soupire. Ce cœur injuste ose désirer encore quand il n'a plus rien à désirer. Il me punit de ses fantaisies et me rend inquiet au sein du bonheur. Ne croyez pas que j'ai oublié les lois qui me sont imposées, ni perdu la volonté de les observer. Non. Mais un secret dépit m'agite en voyant que ces lois ne coûtent qu'à moi, que vous qui prétendiez si faible êtes si forte à présent, et que j'ai si peu de combat à rendre contre moi-même, tant que je vous trouve attentive à les prévenir. Que vous êtes changée depuis 2 mois, sans que rien n'ait changé que vous. Vos langueurs ont disparu, il n'est plus question de dégoût ni d'abattement. Toutes les grâces sont venues reprendre leur poste, tous vos charmes se sont ranimés. La rose qui vient d'éclore n'est pas plus fraîche que vous. Les saillies ont recommencé, vous avez de l'esprit avec tout le monde. Vous folâtrez, même avec moi, comme auparavant. Et ce qui m'irrite plus que tout le reste, vous me jurez un amour éternel d'un air aussi gai que si vous disiez la chose du monde la plus plaisante. Dites, volage, est-ce là le caractère d'une passion violente, réduite à se combattre elle-même? Et si vous aviez le moindre désir à vaincre, la contrainte n'étoufferait-elle pas au moins l'enjouement? Oh, que vous étiez bien plus aimable quand vous étiez moins belle, que je regrette cette pâleur touchante, précieux gage du bonheur d'un amant, et que je hais l'indiscrète santé que vous avez recouvrée aux dépens de mon repos. Oui, j'aimerais mieux vous voir malade encore que cet air content, ces yeux brillants, ce teint fleuri qui m'outrage. Avez-vous oublié si tôt que vous n'étiez pas ainsi quand vous imploriez ma clémence? Julie, que cet amour si vif est devenu tranquille en peu de temps. Je vous le dis sérieusement, comptez sur vous ou chassez-moi, c'est-à-dire ôtez-moi la vie. J'ai pris un engagement téméraire. J'admire comment je l'ai pu tenir si longtemps. Je sais que je le dois toujours, mais je pense qu'il m'est impossible. On mérite de succomber quand on s'impose de si périlleux devoirs. Croyez-moi, chère et tendre Julie, croyez-en ce cœur sensible qui ne vit que pour vous, vous serez toujours respectée. Mais je puis un instant manquer de raison et l'ivresse des sens peut dicter un crime dont on aurait horreur de sang-froid. Heureux de n'avoir point trompé votre espoir, j'ai vaincu 2 mois et vous me devez le prix de 2 siècles de souffrance.